Meredydd Francis i ddefnyddio ei holl y bwysau. Tynnu at 20 stôn. Botica. Nôl ar y tu mewn. Does neb am odol tu am Lwts. Rhaid cael caws cynta'r gêm. Pwyth ac amynedd a Baer hyd y diwedd fel maen nhw'n dweud. Gyda Jacob Botica yn dal y bel lan yn wych. Mae'n sythu'r llinell ac yn dod i'r canolor Tian Lwtis mewn dan y pist. Pontypridd yn gwybod y fod rygbi gogledd Cymru heb asgellwr chwith. Bagson i chael ein anodd iddo gymod â honna. Pontypridd yn cymryd y lein gogledd lawr ar asgell y dden a Lewis Williams am y gornel! Rygbi gogledd Cymru cael ei dal yn cysgu. Mae Andrew Williams yn ganryd. Are we able to just check which ball has been used? A ddefnyddiwyd yr un bêl dyna'r cwestiwn. Nawr te, cadwch lygad ar y bêl na yn wylo. Y bachan sydd ar yr ystlys, na, yr un bêl yw i, dim problem fanna. Na, sy'n mynd bod ar y caesyn. Ond oedd i werth gofyn, mae angen llyged hefyd eich pen ar ddyfarnwr y dyddiau yma. Lee Cheton tynnu honna mas o'r awyr, lle debyg yr ysgafna sydd yn y sgrym ar-lein. Meredydd Francis. Wel, na'r ffordd i ymateb os oedd e wedi cael ei gythryddo. Mae wedi cael ei dynnu lawr. Fetr yn unig yn bryn o'r llinell gais. All y gogleddwyr cael ei hael gais fan hyn. Bron at y linell gais yn ymestyn mas. A falle oedden nhw wedi cholli hi. Na, mae'r bêl yna o hyd. Ac eto, Francis yn mynd amdani. Pontypridd a'i cefnau at y wal fan hyn. Y dyfarnwr Rhys Thomas yn y fan ar lle. A dwi'n meddwl mae yna dipyn anoddach tasg gan Neil Hennessy fan hyn. Wel, mae Ross Davies y Plentyn yn edrych fel bod e... I've seen a grounding here by 3 black. However, within 2 phases before that, I'm not sure if the ball was lost over the line in an attempt at grounding. Can we check to see whether that's gone forward? And if it has, then the try will then stand. Yn ymestyn am y llinell, dyma fe, Evan Yardley y bachwr yw e. A wedyn mae fe'n tynnu'r bêl i nôl. OK, thank you. Mae'r cais yn cael ei ganiatáu i Ross Davies. Mae nhw'n cico i allan eto. Phil John i hunan a'i ddwylo ar y bêl. Nawr fechan nhw'n gicio i mas. Mi ddaw i nôl. Botica eto yn dweud, ie, dwi am i nawr yn meddwl fe. Mi giciau hon mas. Bydd ar fuddugoliaeth. Hynod. Hanes yn cael ei greu fan hyn yn Stadiwm y Principality. Wrth i Rhys Thomas y dyfarnwr. Chwythu'r chwiban. Mae rygbi gogledd Cymru a'i fforddwr Mark Jones yn dathlu fuddugoliaeth ydy. Mae hi yn fuddugoliaeth. Hanes hynod i'r gogleddwyr. Coming here against Ponty, they're one of the champs. They've been here many a times, and to beat them here is, yeah, it's amazing. The support that we have, that came down from the north, just, yeah, I want to thank them and all they've done throughout the season. Hopefully we can bring it home in the league as well, but really proud of them. Today we dug deep, and that's what finals footy's about, really.